Thank you for the message that you have given us, the message of this time to prepare us. We want to commit a number of our members in your hands this morning to pray that you will strengthen them in their times of trial. Grant us the presence of your Holy Spirit to guide us now. In Christ's name we pray. Amen. Tina, do I have an interpreter? Yes, I'm available in the absence of anyone else. Thank you, Futi. Thank you, Futi, and God bless. Okay, so the last time we met, Ekugqibela kwethu ke ukuba sihlangana, I think that might have been 3 weeks ago. ingathi ke uba ndikhumbula kakuhle zintathu iveki xa ndibala. We had begun to look at the last 5 verses of Daniel 11. Besijonge ke iivesi zokugqibela ezintlanu zikaDaniel 11. Remember, we've been trying to do a review of basic Adventist understanding of prophecy. Nikhumbule ke sizama ukulungisa okanye ukufunda ngeziseko zokuba ngabalindi bethu kule meko yesiprofethi. The problem is that when we get to verse 40 to 45, the Adventist position is very dodgy, so we can't even go there. Ingxaki ke kuba xa sisuka kuvesi 42 ukuya kuvesi 45 indlela ama-Adventist ayijonge ngayo le nto inokungaqondakali okukhulu, asifuni nokuya kuyo. The reason is because of wrong methodology. Isizathu saloo nto basebenzisa imethodology erong. We have confidence in everything else because of the work of the pioneers. Sinokuzithemba konke ngenxa yomsebenzi wobavulandlela. But from the beginning of 1900s, Adventism abandoned correct methodology. Kodwa ke bona bathe kwiminyaka yo-1700 abalindi bayilahla inkqubo eyiyo yokufunda iBhayibhile. So for these verses, we will have to rely upon our own interpretation as a movement. Ngoku ke xa sifika kwezi vesi kuyabaluleka into yoba masijonge sisebenzise ethu indlela yokutolika nokufunda njenge-movement. Okay. Give me 1 minute to navigate to the lesson for today. Ngicela ndiphe nje umzuzwana ndikhe ndithi ukukhangela kakuhle isifundo sethu sanamhlanje. Can I request someone to read Daniel 11:40 to 45? Khona umuntu ongakhandincede nje asifundele uDaniel 11:40 ukuya ku-45. Nansayifunda, I can read in vernacular. So Sure. long. Daniel 11 verse 40 uya ku-45 ufunde kangohlobo. Ngexesha lokuphela uya kuhlabana nokumkani wasezantsi, ukumkani wasentla adlongozele aye kuye, eneenqwelo zokulwa nabamahashe neenqanawa ezininzi, awangenele amazwe, akhukule adlule. Wongena ezweni eliligugu, bakhubeke abaninzi. Ke aba bayakusinda esandleni sakhe, o-Edom noMowabi nentlahlela yoonyana baka-Amoni. 42 uyakusolula isandla sakhe emazweni la, nelizwe laseYiphutha aliyikusinda. Woba ngumphathi wobutyebi begolide nobesilivere nobezinto zonke ezinqwenelekayo zaseYiphutha, omlandela amaLibhi namaKhushi. Verse 44 ziyakumkhwanqisa iindaba ezivela empumalanga nasentla, aphume enobushushu obukhulu, ukuze atshabalalise abasingele phantsi abaninzi. 45 wozitwabulula iintente zebhotwe lakhe phakathi kweelwandle ngasentabeni engcwele eligugu,
afike ke ekupheleni kwakhe kungabikho umncedayo. That is all from the vernacular side. Thank you. We won't read the English, and we are doing revision. And we are doing revision. This is revision for us. Yeah, siyazikhumbuza besikhe sayenza noko le nto ngaphambili. I want us to recognize that Elder Jeff also used wrong methodology. Kufuneka sikhumbuleke into yoba naye umdala uJeff ubesebenzise indlela erongo yokuphengulula. This is why he ended up leaving the movement. Yiyo le nto emkhokhelele ekubeni kuhambe ayishiye i-movement. 2018 to 2020 there, the dramas that happened when people were leaving, it was because of wrong methodology of studying Daniel 11:40 to 45. Kule minyaka ke eselibaliwe apho i-movement ibijongene nesimo sokuphuma kwabantu beyishiya, yonke le nto ibangelwa kukutolikwa ngendlela engasiyiyo kukaDaniel 11:40 to 45. All along from 1989 when he started teaching, yes, he was teaching. We all, were drawn to this movement. However, the wrong methodologies soon led to that division. Xesha lonke ke kususela ngo-1989 befundisa kakuhle, yiloo nto sitsaleleke kwi-movement. Kodwa kuthe kuhamba ke ixesha ke kwangenelela inkqubo yokufundisa engeyiyo athi wayisebenzisa. So we thank God for the Midnight Cry message that came to correct us. Siyambulela uThixo ngemiyalezo we-Midnight Cry oye weza uzosilungisa. You're all welcome to interject at any point to make a comment. Namkelekile ke kuba nanini na nifuna ukwenza uphawula ningangena. Okay, so how do we understand Daniel 11 verse 40? Can someone quickly summarize it for us? Part A. Masike sijonge ngokuba khona na ungasishwangathelela kokuba simqonda ke njani ke ngoku uDaniel 11 verse 40. Akukho mntu ungasishwangathelela. Part A. Part A isiqingatha sokuqala sakhe. The one that is on the screen right now. Le esiyibonayo ibhaliwe apha kwi-screen njengangosithethayo. Iskrini ke sibhalwe, at the time of the end shall the king of the south push him. Ngexesha lesiphelo ke uyakuthi ukumkani wasezantsi amdudule. It's revision for us people. Ewe siyazikhumbuza bethu nayitanga le nto. Hello. Hi. Okay, I have two voices, Tato and who? And Temba. Patu. Okay. Patu. Okay. All right, Patu and then Tato. So may I start? Yes. Oh, okay. So I will try. According to the understanding that we have or that we had long ago, we Ngokwendlela ke besoloko siqonda ngayo ke kwixesha elingaphambili phaya. So it talk about when the king of the south is pushing against the king of the north. Bithetha ke ngokumkani wasezantsi etyhala ke kumkani wasentla. We understood that was France when pushing against the papacy, because at that time the papacy was the king of the north. Besisoloko siqonda ngento yoba ke yipapacy le etyhala iFrance, ngoba ngelo xesha besisoloko sithetha ngento yoba iFrance nepapacy zizo ekuthethwa ngazo apho. So the France is pushing against the papacy. France is the king of the south and papacy is the king of the north. Sisithi ke iFrance king kumkani wasezantsi otyhala kumkani wasentla oyipapacy.
And in short, you understand that that time was 1798. Ngokufutshane ke elo xesha silikhumbula siliqonda ngokuba ngu-1798. Thank you. Thanks, Patu. Siyabonga. Tato, you want to add anything? Khona into ngabe ufuna uyongeza, Tata? No, yes, I did not hear what Patu was saying, so I might repeat what Patu was saying. Andimvanga ke uphatha ukube bethini ndingutata, kungenzeka ke ndiphinde into mhlawumbi ayithethileyo. He spoke about 1798 and France and the papacy. Uthethe So your ngo-1798 France nepapacy. Okay, so your question was, how do we understand it currently, this verse? Yes, but Ngabela umbuzo wakho ukuba Patu, ingaba uthi siqonda njani ke ngoku. Patu has responded. He has given us all the symbols and the applications. So I'm going to ask you a different question, Tato. Okay. Ewe uphathu ke seyiphendulile le oyitshoyo yokuqala, wena ngoku Tata ndizokunika omnye umbuzo wahlukileyo. We know the role of the king of the south prophetically. Siyawazi umsebenzi ngokwesiprofetho wekumkani wasezantsi. Before France becomes the king of the south, who was the last king of the south we hear about in Daniel 11? Ngaphambi kokuba iFrance ibe ngukumkani wasezantsi, ngubani umkani wasezantsi besive ngaye apha kwiDaniel 11? Do you remember? Egypt. Correct. Egypt. So when Rome becomes the king of the north, Ingenani ke iRome ukuba ibe ngukumkani wasentla? it's going to desolate and have these ambitions to rule the world, both as pagan and then papal Rome. Izawuba ke nokuhlambela okukhulu ekwenzayo, ifuna ukulawula ihlabathi lonke ngokwendlela yepaganism, noba yipagan Rome noba yipapal Rome. The job of the king of the south is to restrain the king of the north's ambitions. Umsebenzi wokumkani wasezantsi kukusoloko udodobalisa umnqweno okanye intliziyo ende anayo ukumkani wasentla. So Rome has been ruling as pagan Rome and perfected its art as papal Rome. iRome ibisoloko ilawula ipagan Rome, yabe seyibuphucula ke olu lawulo lwayo ngendlela ethile yazenza ipapal Rome. So Tato, what 3 things happened? Nazi ke okay, ngokuthatha zintoni ezintathu ezenzekileyo during the 1260 or sometime in the 1260? ngexesha le-1260 okanye ke ngandlela ithile malunga phambi kwi-1260. To begin to restrain the papacy. Qalisa ke idobelela amandla epapacy. Because during the 1260, at the beginning of the 1260, this woman started to drink. And by the time you get to 1798, she's drunk. She has done all the mess you can think of. Ngoba ke phaya ekuqaleni kuka-1260 umfazi lo uyaqalisa asele, ze kuthi ke kusiya phaya ekupheleni abe sele enxilile kakhulu, esenza kakhulu umonakalo esinokucinga ngawo. What 3 things? Can you think of them? Zeziphi ke izinto ezintathu Like a pushback. azenzileyo singakwazi ukukhumbula? It's like a pushback against the power of the papacy. Into So ethile engathi ukutyhalela emva amandla epapacy.
What I remember, the three things that stood against the papacy was into endizikhumbulayo ke bezimelene nePPC zezi. I think I'll also be corrected with the others if they are wrong. Ndinethemba ndawulungiswa ke mhlawumbi kwezinye. But you have the Vandals, the Herulis, and the Ostrogoths. Sineziya Vandals, amaHeruli nama-Ostrogoth. Those that were pushing against the papacy or the rise of this the papacy, if I can just say that. Ngabo ke endikhumbulayo into yoba besoloko besilwa belwisana nePPC beyitheza amandla. So yeah, I think that's what I remember, and then others I'm not sure. Okay. Andazi ke ndikhumbula ezo. So you are looking at the beginning of the rise of the papacy as the king of the north? Wena ke usivezela ekuqalekeni apho iqala khona ukunyuka amandla iwafumana iRome njengokumkani wasentla. So you're looking at the powers that are resisting the rise. Ujonge ke wena ke uthetha ngala amandla abexhathisile wona engavumi ukunikezela kolu phikiso. That's a good answer for the powers that resist the rise of the king of the north. Ekakhulu impendulo malunga ke nala mandla aye axhathisa kule meko ke yokuwiswa ngukumkani wasentla. My question is, the king of the north has risen, has ruled, he's completely drunk with the wine of the saints, has done all the mess. Now we are towards the end. What three things are happening to push back against the power of the papacy, that the papacy has gained a lot of power? Mbuzo wami uthi now nangu uyenyukazi linxilile lenza yonke imonakalo litshutshisa abantwana lisenza imonakalo kubantwana bakaThixo. Sithi ke ngoku wenzeni ke kumkani wasezantsi ukulwisana nale meko? Can I try answering, Elder D? Mm-hmm. And also I'm not even sure with the sequence, but at the end I know that no, let me withdraw for now. My apologies. So here's someone else to answer. I was thinking of something else, but I can see now that yeah. Okay, so I'm thinking of the protest of the protest of the princes that will start to resist the power of the papacy. Uthi ke uLucky ukhumbula uvukelo olwenziwe ngoPrince, that is onyana bekumkani bephikisa ke le meko elamandla seRome. Yeah, maybe that will lead to the Reformation, or to the Reformation. That's what I can think of. Le nto ke indenza ndicinga into yoba yiyo ekhokhelele kwi-Reformation. It's a good try. It's a good. Anyone else? Anyone else? I wanted to think of the period where Martin Luther was accessing the Bible, and the Roman Catholicism was in trouble because they had taught people that salvation is by the selling of indulgences. So the rising of Martin Luther telling people it was kind of a harm to Roman Catholicism. Another good try. Ulinge kakuhle ke wena kwakhona ucinga uthetha ngoMartin Luther
elimaza iRome ngemeko yobabona iRome ibisithi ukusindiswa kungokuthengiswa kwamatikiti. Ngoku Martin Luther Veza kula is it 1414 ezakho zabhalwa izibhalile ezifune library eBhayibhelini into yoba usindiso lungokubheka kuKristu emnqamlezweni. Kuthiwa ke ulingile kakuhle. Tom? So, Okay. Oh, The, okay. Go I was- ahead, Lucky. yeah, no, I was asking, what's the question again? Ndicela uphinde umbuzo nje kwakhona. That's a good question to ask. Okay, Tato, then I'll reiterate the question. Ndizawuphinda lo mbuzo kodwa ke khawungene Thato. So what I was thinking of, it's the French Revolution. Endiyikhumbulayo ke le yaseFrance, uvukelo lwaseFrance. And as well the Protestants that were against the papacy. Nale ke amaProtestanti ebevukela iPhepesi. So I think mostly I will stand on the French Revolution. Ingathi ke impendulo yami ihleli apha kule French Revolution. Okay, very good. So let me reiterate the question. Tato, you're right. All right, unyanisile Thato. It's the three things that push back at the power of the King of the North. The King of the North wants to rule supremely, is very ambitious. Sikhumbule ke into yoba ukumkani wasentle nenhliziyo ende kakhulu ufuna ulawula yonke into ilizwe lilonke nazi izinto ezizamtheza amandla. And has achieved this during the 1260. Le nto ke yonke uyenzile ke kule minyaka ye-1260. The Reformation, that's a good answer. Le ethi Reformation yenye impendulo echane kakhulu. You might say it began the spirit that led to the French Revolution somehow. Ungatsho uthi khokhelele ekubeni kube khona ukutyala ke lo moya we-French Revolution ngandlela ithile. However, it didn't have the power to overturn the King of the North. Noxa kunjalo ke khange ibe nawo amandla okumbhukuqa kwaphela kumkani wasentle. At least not until further developments happened. Ze kwade kwaba lixa apho kuye kwagcwaliseka into ezininzi zenzeka. Anyway, Elder Paminda mentions three things long ago in a study done in 2020. Mandingene ke ngelithi uElder Paminda unesifundo asenzileyo athe wakhankanya into ezimbini ezintathu kuso asenze kwiminyaka eliqedlana edlulileyo. The first was the Jesuit order. Eyokuqala i-Jesuit order. Because of the way we used to use wrong methodology in the movement, we used to think Jesuit order terrible, very bad. Ngenxa yendlela ke yokufunda ibingeyiyo besoloko sicinga into yoba i-Jesuit order yinto yakhe yambi kakhulu. But in fact, now we learn not so. Kanti ke ngoku sesifunde okokuba kunjalongo. Then Elder Paminda mentions the French Revolution. So Tato, you're right. Phinde uElder Paminda akhankanye i-French Revolution. Bunyanisile ke Thato. Because now you see a king of the South that has been quiet all these years rising up to do its job. Ngoba ngoku sibona ukumkani wasezantsi besoloko ethule yonke le minyaka enyakaze phakama esenza lo msebenzi. And then the third thing was the American Declaration of Independence, whatever happened there. American Revolution, Declaration of Independence, 1798, America rising as the Sixth Kingdom. Enye ke ebalulekileyo yokugqibela ngeli xesha iAmerica inyuka ngo-1798 iveza ukubaluleka okanye iphumela obala ngamalungelo. These are the three things that dealt with the Fifth Kingdom, the papacy. Njengoba ke sesitshilo ke sathi ke iAmerica ingena ingukumkani wesithandathu, nazo ke izinto ezonzakalise lo wesihlanu ukumkani.
So Patu is right. 1798, Great Controversy 88, 266 paragraph 2 talks about the termination of the 1260 and how the papacy receives a deadly wound. Bekhe bewavela kuthi Phathu wathela ngo-1798 ngokwenene ke i-Great Controversy page 88 paragraph 2.266.2 uyasivezela ke ukuphela kweminyaka ye-1260 nalapho kuvezwa khona inxeba elibulalayo kwiphepesi. You can see this statement, how it ends. Unokusijonga ke esi statement usibone indlela esiphela ngayo isicatshulo. It says, though a new pope was soon, okay, this is after now the French army took the pope prisoner and he dies in exile. Nantsi ke into eyenzekayo nje emveni kokuba upope waseFrance ethathiwe wayofakwa eluvalelweni waze wabulawa wafela apho ke. So it says that although a new pope was elected, the papal hierarchy has never since been able to wield the power which it before possessed. Nakubeni ke bekusanda kunyulwa nje upope omtsha emva kwaloba sesithethe ngayo. Kodwa la hierarchy yepapacy ibingazange yaba nako to wield. What is to wield? To exercise the same kind of power. Bingasenawo lawo mandla ebinawo ngaphambili ebinawo kukucinezela abantu. According to Daniel 9:27, this desolator became desolated. Ngoka Daniel 9 verse 27. Lo obengumhlambeli kwayena uyahlanjelwa. So that's Daniel 11:40 part A. It's about the French Revolution. Nanso ke indima ebesithetha ngayo yokuqala kula Daniel 11 verse 40 kuba imalunga novukelo lwaseFrance. Okay, can somebody then take us through part B? Omnye ke ngoku makasithathe ke asise ku-part B. Actually, part B is 11. what we're going to look at. Let me request someone to read it. Mandivele ndicele omnye asifundele. And then can someone after reading, just give us in brief what this history is covering. Emveni koba ke kufundiwe omnye umuntu angasinceda nje asinike ngokufutshane kokuba le mbali ithetha ngantoni. Even if to just identify the symbols. Namanje siqala ngokuthatha i-symbol. Are we afraid of Daniel 11 verse 40 part B? Ngabe semoyika lo Daniel 11:40 esisiqingatha sakhe sesibini uphi? Let me read. Thank you. And the king of the north shall come against him like a whirlwind, with chariots and with horsemen and with many ships. And he shall enter into the countries and shall overflow and pass over. Thank you, Sipo. Who is the king of the north in this verse, in this passage? Kule ndawo esikuyo ke ngoku ngubani okumkani wasentla? King of the north. United States. Mm-hmm. Papa. Yeah? Mm-hmm. Mm-hmm. I heard someone say something. Okay, Khona ndimve ethetha USA. into. Is that all? The king of the north is United States. Okay. Ukumkani wasentla impendulo evela ithi United States.
Are we happy with that answer? Ngaba siyoneliseka yile mpendulo. Eish, I think it's a purpose. Okay. We have Uthi ke two suggestions. uthi omnye Who ke is kunoba the yiphephethu. who is the king of the south in this history? Bani kumkani wasezantsi kule history? USSR. Correct. USSR uyatsho impendulo ethi USSR kumkani wasezantsi. So what is going to transpire here in this history? Nantsi ke into ezawuvela kule mbali. It's revision. Siyaphinda into esesidala siyenza. Yeah, King of the North retaliates against the King of the South in 1989. Good. 1989. Retaliation. 1989. What does whirlwind mean? Kuyaphindiselwa ithetha ukuthini ke le into ethi whirlwind. NgesiXhosa ke ithi it's A strong wind. sishintshane. Ya umoya onamandla. What are the ships? What are the chariots? What are the horsemen? Ntoni inqwelo zokulwa, amahashe, inqanawa ezininzi. Military strength and economic ships. Impendulo yokuqala ke ithi evelayo ithi ngamandla ezigalo zokulwa kwakunye nezomnotho. A whirlwind is very destructive. Isishintshane ke siyatshabalalisa kakhulu. The chariots with horsemen referred to the military aid of the United States. Le ke ethetha ngeenqwelo zamahashe neenqwelo zokulwa ithetha ngoncedo lwezomkhosi oluzawuphuma kwi-United States. Ships still today represent economic activity. Nangoku ke kwelethu ixesha xa kuthiwa ngeenqanawa kuthethwa ngemeko yezomnotho. And entering into the countries. Which countries are those? Ze kuthiwa ke yangenela amazwe athile, ngawaphi loo mazwe? It's the satellite countries, the satellite states of the Soviet Union. Izizitates ke ze-satellite states ze-Soviet Union. So let's look at it a bit in detail. So in 1999, this was the time of the end. Makhe sijonge nje ngobunzulu ke phambi kwexesha le-time of the end. And it was the end of a war, the Cold War. Bekuphela ke la mfazwe esithi Cold War. Because it's a repetition of part A, you see that there's a deadly wound. Kuba ke siphinda kuyimpinda ka-part A sizofumana nalapha kukhona inxeba elibulalayo. In this case, it is the king of the, it is the king of the south that will receive a deadly wound. Kweli tyeli ke nguking wase-South ofumana i-deadly wound. So both Lindelo and Sipho, you are correct. Remember, it is a holy alliance between the USA, Reagan, and the Pope. Ulindelo ke noSipho babini banyanisile nikhumbule khona lo obubudlelwane bungcwele bukhona phakathi kwe-Pope kunye between the Pope and Reagan, USA. And ne-USA. So what you see is this alliance is going to cause the king of the south to implode. Khumbule ke into yoba obu budlelwane buza kubangela into yoba iking yase-South, meaning of implode, to be destroyed from within. Or itshatyalaliswe kodwa lo monakalo usenziwa ususela ngaphakathi. So what the ships were, it's that the United States funneled over $20 million to Poland through the Vatican. Into eyenzekile ke xa sithetha ngee-ships, i-United States incedise iPoland ngeedollars eziyi-20 million
Le nto iyenza ke isebenzisa iVatican City ixhasa le ntshukumo. John Paul II was from Poland. UJohn Paul II ke wayesuka ePoland. Poland was not part of the Soviet Union, but they were kind of ideologically aligned. IPoland yona bingeyapha eSoviet Union ncam, kodwa kukhona ukutholana okuthile komqondo obekukhona phakathi kwePoland neSoviet Union. So the Pope wants to convert Poland to Catholicism. IPope ke ifuna ukuyijija iPoland ibe kwingqondo yobuKatolika. But Poland has some kind of connections with all these other countries that are part of the Soviet Union. IPoland kodwa inayo lento yokuba nokuxhumana okuthile namazwe athile aphaya kwiSoviet Union. So the papacy is going to receive money from USA. Papacy ke ngoku izawufumana imali inikwa yi-USA. They are going to buy photocopying machines, papers, and flood Poland with pamphlets about communism and how bad it is, and you know. Into ezawuyenza ke iPoland izawuthi ifumane le mali ithenge imishini yokufotokopa namaphepha nee-pamphlets iwagcwalise ndawo yonke, iveza ububi bobukomanisi babubi kangakanani. So you can see this was an information war. Siyayibona ke into yoba yi-information war lena. Because this is the information that starts slipping into the Soviet Union. Yiye ke le information okanye olu lwazi oluchwechuleyo lwatyibike langena apha kwiSoviet Union. I don't know if we understand what kind of a country the Soviet Union was. Andazi noba niyayiqonda into yoba ibikade yindawo ililizwe elinjani iSoviet Union. It was a closed off, can I call it country or whatever? Closed off. People were not having the freedom to determine their lives for themselves. Ibililizwe apha abantu bevalelwe enkonxeni bengakwazi tu ukuba babe nelungelo loba bakhe bacinge bona uba bafuna ukuphila njani okanye babe nelungelo lokuziphilela ngendlela abafuna ngayo. Everything is predetermined by the government from the time you're born to the time you die. Yonke into uyixelelwa ngurhulumente uba phila njani uzalwa ude uyofa. People were not allowed to have access to Western media. Abantu bebengavumelekanga konke kwakuba bafumane iindaba noba imedia ezawubakrobisa ngendlela ekuphilwa ngayo kwamanye amazwe asentshona. Everyone spied on everyone. Wonke umntu ubeqeqeshelwe into yoba makabe impimpi omnye komnye. There were infiltrations from the West during the Cold War. Bekukhona kona ukuthubeleza okuthile okusuka entshona ngexesha lale Cold War. So people within the Soviet Union would begin to get information about how life is in the West. Abantu ke ngoku belapha kwiSoviet Union bekukhona ukuchwechwiswa kwe-information ibangela uba bazi ukukroba babone indlela ekuphilwa ngayo ngabantu basentshona. Through these underground movements, some people would try to defect, run away. Ngenxa ke yokuchwechwiswa kokulwazi abantu abathile bebe nako bade bahambe babaleke. But just to explain to you how terrible this government was, if you were found to be a defector or trying to defect, ubunzima nobubi obebukhona kulo rhulumente bukhe nje wabonwa into yoba wena uphuma ecaleni. You were executed. That was the punishment. Ayikubuvela uyoxhonywa ayikho enye into.
Maxesha amaninzi bebebabulala abantu bebaxhoma bengakhange baziswe nokwaziswa abo bazizihlobo zabo. Or they would send them to Siberia, a very, very cold place further north, to live there and work non-stop. Okanye ke bebebathathe basiwe eSiberia elinye ilizwe lisentle libanda kakhulu apha bebebasetyenziswa khona umphelo. It was a very authoritarian country, very, very bad. Ibililizwe elinguzwilakhe elingaphikiswayo ekubuhlungu kakhulu ukuphila kulo. So as this USA funneled this 20 million into Poland, and it ended up influencing the minds of people within the Soviet Union, Njengoba ke ngo-USA isenza lo msebenzi wokukhupha le mali inika iPoland ukuba iPoland ikwazi ukujija ingqondo zabantu. it enabled the citizens of the Soviet Union to realize that there was a different way they could live. Le nto ibangele into yoba abantu bapha eSoviet Union baqhatheka ingqondo babona into yoba ikhona enye indlela eyahlukileyo yokuphila engeyiyo le bayiphilayo. It opens their minds to freedom. Ivula ingqondo zabo ibakrobisa into yoba ikhona into ekuthiwa yinkululeko. So they begin to resist the communism. Please, come again, Elder. So the people themselves begin to resist communism. Abantu ke ngokunokwabo bayaqalisa bayayivukela bebona kusungayamkeli le communism. We are explaining why the Soviet Union imploded. It was destroyed from inside. Sizama ukuchaza ke indlela eyatshatyalaliswa ngayo iSoviet Union umonakalo uqalwa ukwenziwa ngaphakathi. It's not like there was a hot war between USA, papacy, and the Soviet Union. No. Ayithi le nto kukhona imfazwe eshushu esiyaziyo yezixhobo eyabakhona phakathi kwe-USA ne-USSR. Akunjalo. Tato? Your hand is up. Yes, I wanted to ask something. Go ahead. So when we, I'm sorry if I'm taking you off course, but then I wanted to understand if Iqonda ngokungenela phakathi bebodwa bendifuna nje ukuqonda ikhona into endifuna ukuyiqonda. The modern day government style like USSR, is it North Korea? Was not when you look at, my question is, when you look at the USSR back then, is it similar to what North Korea is doing today? Umbuzo wami nje uthi le nto yenziwa indlela eqhutywa ngayo pha eNorth Korea ingaba mhlawumbi yiyo esingayifanisa nendlela ebeqhutywa ngayo e-USSR ngelaa xesha. Exactly. Spot on. Injalo kanye. So for us to understand the USSR back then, we need to look at how North Korea operates today. Ithi ke loo nto ukuze sikwazi ukuqonda into ibisenzeka pha eNorth Korea. Sorry, ibisenzeka e-USSR sayibona kakuhle ngale ngendlela xa sijonga into eyenzeka eNorth Korea ngeli lethu ixesha. Absolutely. Injalo kanye. Thank you. Okay, no, And you know, the thing is, what our problem is that we were not born in those systems. Ingxaki nje kukuba thina asizalelwanga kwezi nkqubo. It's like the people that were born from the 90s in South Africa, they have no clue what apartheid was all about. Ufana nabantu abazalwe pha kwiminyaka yo-1990 abanalo nofifi loba i-apartheid into eyayinjani. And it's easy to take freedom for granted. Kulula ke kubo into yoba le nto yenkululeko bayisebenzise njengobuxelegu. And not realize how people suffer elsewhere in the world. Abayiqondi into yoba abantu abaninzi bafumene ubunzima obunjani nabanye abantu abasaphantsi kocinezelo kwezinye iindawo zamanye amazwe. If you want to know what life was in the Soviet Union, bufuna ukwazi uba ubomi bebunjani kwi-Soviet Union. Yes, you can look at North Korea.
Ewe ungayijonga iNorth Korea. but there's a series of there's somebody that has what you call it, there's someone that has a YouTube channel that specifically is dedicated to telling the stories of ordinary people within the Soviet Union during that time. Khona ke ijelo lika-YouTube elikhona eliveza ukuba abantu nje abajongelwe phansi bebephila kanjani kwi-USSR ngeliya xesha. There was a family, a couple who had a young child of about 7. Khona nje ibali elithile labatshati ababenomntwana onaminyaka eyi-7. They decided to defect because they wanted a brighter future for their son. Bagqiba ekubeni bayiphume lento lenkqubo yalapha ngoba bebefuna ikamva eliqaqambileyo lonyana wabo. A week or 2 before they were to execute their plan, Ngaphambi kwiiveki nje ezimbalwa mhlawumbi enye ezimbini phambi ngoba babe bayaqalisa ukwenza eli cebo labo, this child overheard them talking. lo mntwana wabeva bethetha. The child went to school and Wahamba umntwana innocently told a friend. Wahamba umntwana waye esikolweni ngobuntwana bethu engajonganga nto, wancokolela umhlobo wakhe, wabalisela umhlobo wakhe. You know how kids are. Oh, my daddy and my mommy, they are planning to leave and never come back. Siyayazi abantwana, uzawuncokola le nto yena engaboni ubungozi. Yazi umama notata banezicwangciso zoba bamke bashiye ilizwe bangaphinde babuye. This child went home and told his daddy, oh, daddy, so-and-so's mommy and daddy are going and they are never coming back. Lo mntwana ke uyahamba uyobalisa naye ukuba yo mama notata, utata kasibanibani nomama kabanibani bathi bayahamba abazuphinde babuye konke konke. Within 2 days, those 2 people were arrested. Intsuku ezimbalwa ezimbini nje babanjwa aba batshati. They were tortured for 72 hours. Bangcuthekiswa ke iiyure eziyi-72. At the end of the day, they were executed within a month. Inyanga ingaphelanga nje bangcuthekiswa baze babe bayaxhonywa. That child had a grandmother. They took the child away from the grandmother and subjected that child from the age of 7 to 19 to just being shifted from institutional home to another, from one to another to another, and not being told that the parents were dead. Lo mntwana onaminyaka esixhenxe ke ufumana ebo bunzima bentoba noxa nomakhulu wakhe bezokumkhathalela, kodwa uyathathwa usiwa kwezi ndawo zokugcinwa kweenkedama, asuswe kule asiwe kwenye asuswe kule, wade wana-19 years engazange waxelwa noxelwa uba abazali bakhe babulewe. The grandmother was not told that her son and his wife were executed. Nomama lo ongumakhulu omntwana ongumzali kwaba babuleweyo akaxelelwanga uba abantwana bakhe baxhonyiwe. That child grew up in institutions being told that his parents went somewhere, they're going to come back. Lo mntwana ke uselugcinweni lwala makhaya exelelwa nje into hayi bazali bakho bahamba bayapho beyakhona bazuphinde babuye. He had no clue what happened until he left that home and started investigating. Now, after the Soviet Union collapsed, he was able to access the information. Lo mntwana ke bengazi ngoba kwenzeke ntoni kubazali bakhe wade wabeke uyakhula. Uthe ke sawukhula waqalisa wenza uphando. Xa sele ngoku iphelelwa i-Soviet Union kwaqala naye wafumana inyaniso yento yoba kwenzeka ntoni kubazali bakhe. Only to discover the parents were executed and he was not told, and to know the reason what caused them to have such a terrible end. Waxelelwa wafumana olo lwazi olubuhlungu olunjalo engazange waxelelwa nokuxelelwa nesizathu, kwaba yiloo meko nje. Poor boy, he couldn't live with himself. Olo sizana lo mfana olukhuleke luyinkedama ngezizathu ezingavakaliyo. So it was a horrible place to be. Siyabona ke babe kukubi kanjani ukuhlala phaya.
Okay, so that was the ships, the money. Nanso ke into igalelo lenziwe zinqanawa ezimele ke umnotho, imali. But there was also the chariots. Kukhona ke neenqwelo zokulwa ezibaliweyo. This was the $30 billion that the United States invested in their space-based missile defense system. I-America ke inemali ebiyibekile eyi-$30 billion iyisebenzisela nje ukuphakamisa nokwenza amandla kwezomkhosi kwi-missile, that is eziyazixhobo zokulwa ezisetyenziswa emoyeni. So because it's a Cold War and it's a competition, it's a race between the US and the Soviet Union. Kuba ke imfazwe ebandayo esithi Cold War lukhuphiswano phakathi kwe-US kunye ne-USSR. Whatever one country develops, the other country must try to develop something better than that. Nantoni neyenziwa lelinye ilizwe kula mazwe amabini aqhudelanayo, kufuneka nelinye lizama ukwenza ebufana, kunjalo nje ithi bengathi ingaphezulu kunale yangoba ngcono. So if the US is taking 30 billion, what is the Soviet going to do? Ithi ke le nto ubi-US ithatha i-30 billion izawuthini ke ngoyona i-US i-Soviet. So the Soviet is also going to take another money of their own to invest in their own space-based systems. Nayo iyanyanzeleka into yoba mayithatha apha emalini yayo ingene kanobom epokothweni izama ukwenza izixhobo zomkhosi wasemoyeni. Well, 30 billion is nothing for the US. I-US yona xa ithatha i-30 billion icaphula nje kungabonakali noba ikhona into eyithathileyo. But it caused the Soviet Union's economy to basically collapse. Yona kwelinye icala i-Soviet Union xa ithi izama ukuleqa lo mgangatho we-US izibhaqe sele intywila ematyaleni iphelelwa ngamandla. The Horsemen, yeah, this was the military support for the Mujahideen in the Afghanistan proxy war. Xa sithetha ke ngamahashe amadoda horsemen, sithetha ke ngenkxaso enikezwa Mujahideen kulaa mlo ke we-Afghanistan proxy war. In this Afghanistan proxy war, it was really the US and the Soviet Union fighting in there. Apha kule Mujahideen war abona abantu abalwayo apha yi-Soviet Union kunye ne-US. The US was supporting the rebels. The Soviet Union was supporting the government. I-US, i-America, i-US yona isupporta abanxaxhi okanye abavukeli imbuso, ngelixa yona i-Soviet Union ixhasa urhulumente. Yeah, so these are the methods by which the King of the North retaliated against the King of the South. Nazo ke indlela ethi yenze ngayo i-King of the North ukuziphindezela ku-King wase-South. It was the period of MAD, mutually assured destruction. I-period ke sithi xa siyishwankathela yi-MAD, emele mutually assured destruction. This was what what kept people alive during the Cold War. Nantso ke into ebagcina abantu behleli bethe qwa ngeli xesha ke le-Cold War. So in 1989, the King of the North is the papacy in alliance with the US. Ngo-1989 ke kumkani wasentla yiphepesi enendibaniselwano ne-US. And the King of the South received a deadly wound and then died in 1991 when the Soviet Union totally collapsed. Ukumkani wasezantsi ke yena ke i-Soviet Union owafumana inxeba elibulalayo ngeli xesha ke kusenzeka lo monakalo uba avele aphelelwe afe cuma. But once that happened, from 1991 till today, the papacy is no longer going to play a significant role in world politics. Oko ke le nto yathi yenzeka ngo-1991 ude kube ngoku iphepesi ke ayisabonakali kwayona esithombeni ukuba inento ebalulekileyo engaze iyidlale malunga nezepolitiki. Just for reference, this was the Soviet Union.
Xa sijonga kwiskrini ke, xa sijonga nje nantsiya i-Soviet Union, This is Russia, nantsiya iRussia, but it was in union with all these small countries on the Bi- on the western side. phaya ke xa sijonga la mazwe asentshona onke ebemanyene nayo iRussia. So these are the countries that broke away Ngala mazwe ke athe aqhekeka wona when the Bible says that um, many countries shall be overflown. xa isithi ke iBhayibhile amazwe amaninzi ayakubhukuqwa. So what was left by 1991 was only Russia. Into eshiyeke nayo USSR ngo-1991 yiRussia kuphela. Yeah, all these countries became independent. Onke amanye amazwe le ayaqhekeka azimela. So this is just an illustration of the timelines to compare and contrast the two times of the ends. Nanku ke umzobo obonakalisa abalayini ukubonisa nokuthelekisa qhathanisa Coming yes. Coming from a study by Elder Tess, Kuvela ke oku kwisifundo besisiqhutyelwe ngu-Elder Tess that there is a war, esithi ke kukhona imfazwe khona. at the time of the end, there's a deadly wound, Ekupheleni ke ekufikeni kwexesha lesiphelo kukhona inxeba elibulalayo, there's a death, khona ukufa. the deadly wound is healed, and then there's a resurrection followed by a death. Kukhona ke ukuphiliswa okuthile kwenxeba, kube khona ukuvuka ekufeni okulandelwa kwanako kuphinde kube khona ukufa. So if we are talking about the death of the king of the south, Xa sithetha ngokufa ke kukumkani wasezantsi, it was not concluded until recently. ayikhange ipheleliswe ke kude kube kutshanje. So I think all we've done is look at the first deadly wound and death. Into endicinga into yoba ke sijonga inxeba lokuqala elibulalayo nokufa. Oh, because here at the bottom, you see that there's a cold war, and then a deadly wound and a death, followed by a healing, a resurrection, and then a death. Xa sijonga kulo mfanekiso okanye ke kulo mzobo osezantsi, siyabona phaya kokuba kukhona inxeba elibulalayo elilandelwa ke kukufa, kuphinde kube khona ukuvuka, i-resurrection, kuphinde kube khona ukufa. Okay, so we've covered up to 1991. Sihambe ke sade sawuma ngo-1991. And next time we're going to look at from 1991 till 2024. Kokuzayo ke sawuqalisa sijonge kusukela ku-1991 ukuya kuma ku-2024. At the history that addresses the final death of the king of the south. Imbali ke leyo ezawube iveza ukufa okugqibeleleyo kokumkani wasezantsi. Any additions, questions? Khona imibuzo okanye izongezo? Are we clear? Uyacaca? It's just a comment on the lifestyle of the USSR during that period, that this information war, it's just what is happening even in our homes coming closer. That with the message of equality, you know, the culture has made people to be in a closed tin of kind of a life, to think that being under oppression is a normal thing. And then when God penetrates through their messengers, then those who seem to embrace the message of equality suffer the consequences. So the pattern is, it's kind of always there. Exactly. Same pattern. Yeah.
So I bendithi veza nje ukuthi le nto ebuhlungu esiyivayo eyiphilwa e-USSR yile siyibona isenzeka nakweli lethu ixesha nakumakhaya ethu, kuba i-culture isivalele enkonxeni sacinga into yoba oku kucinezelwa yinto eyamkelekileyo. UThixo ke akazuthula, usebenzisa abantu bakhe ukuba bathubeleze bazise imeseji ye-equality ebanikeza i-freedom, ekuthi ke xa bethe abantu bayamkela bafumana iziphumo zokuncikiva nokutshutshiswa ngabo bangabacinezeli babo. You're so right, because the people embraced the Soviet, the citizens of Soviet Union embraced communism as normal, and they loved their system. Ewe ke ingqina uyangqina u-Elder ngelithi nyhani abantu base-USSR nabo bebeyithanda bona le nkqubo, beyicinga into yoba yinto eyiyo efanelekileyo yokucinezelwa bevalelekile. They thought they were free, they were happy, government was providing everything. Bebecinga into yoba bona bonwabile, nangurhulumente ukhona ubanika yonke into. But it's when the truth came in and then they tried to escape, and guess what? The abuser kills them. Nantsi ke ngoku into eyenzekayo xa kukhona inyaniso ivele ibavula amehlo, i-abuse abacinezeli babo abayivumi loo nto, xa besithi babaleka ukucinezelwa bayabulawa Yeah, so ngaba babaxhaphaza. so it's when the victim tries to escape, that's the most dangerous time. Lona xesha ke eliyingozi kulo olixhoba lokucinezela leli xesha afuna ukubaleka ngalo. Yeah. Are we good? Yes, we're ready to end the lesson. Yeah, mixed emotions. It's powerful. It's it's powerful. It's what can I say? It's comforting to know, to know that what happens now has happened before, and to kind of get this assurance when we are doing personal application that all that happens, God is watching. He's got all the master footage of what is happening here on earth. Yeah. Yeah. So bendiveza nje ukuthi kuyasijabulisa, kwenza kuvisa kabuhlungu at the same time, kodwa kuyasomeleza ukwazi ukuthi uThixo yonke into uyibhekile, izinto zenzeka emhlabeni. And to know that God is always concerned. Yeah, God is always concerned about the victims of oppression. There's always a way to provide some way to escape. Hello. I have a question. Can you enlighten me on this diagram here? I see that in 1989 deadly wound USSR, and 91 Gorbachev resigned. Okay, and then what was healed here? The second one, the third one on this slide. And here again he died. It means that Russia, so Russia today is dead, but you see it has much influences in Africa. Many countries in Africa, they are aligned with Russia. Is he dead? Is it this arrow which many dies? He died now, or what? Can you enlighten me that one? On this line. Okay. Deborah wants some explanation with regards to the diagram. Yeah, unfortunately, I couldn't get all the. Sorry. Okay. Now I was just repeating. I wasn't ndiyaxolisa. Deborah udinga i-answer ndimfanga kakuhle kuba uthini. Kodwa ke ufuna nje ukucaciselwa kahle ngale diagram. So the Soviet Union received a deadly wound in 1989, and then it died in 1991.
Impendulo ke ithi iSoviet Union ifumana inxeba ngo-1989 bese iyafa ngo-1991. So they did not survive the assaults of the chariots, the horsemen, and the whirlwind. Abakwazanga ke ukumelana nohlaselo besisiva ngalo. But Russia then resurrected as the king of the south. IRussia ke ngoku iyavuka yona ime njengokumkani waseSouth. Trying to acquire spheres of influence. Izama ke ukukhangela amanye amazwe engakhe wafumani warhwebeshele kuwo. That's why you're talking about African countries that are being assisted by Russia. Yiyo ke le nto sofumana khona amazwe athile eAfrika ancedwa yiRussia. But in the history 2021 to 2024, Kodwa xa sijonga imbali 2021 uya ku-2024, the war in Ukraine has so compromised this king of the south. le mfazwe yokuhlasela ibisenzeka eUkraine iyonzakalise kakhulu imeko kakumkani waseSouth. The death of Navalny marks the death of the king of the south at the Sunday law. Ukufa kukaNavalny kuko kanye ke ukuphawula ukufa kukakumkani waseSouth at Sunday law. So while the king of the south is still, physically alive and influencing prophetically, he is no longer able to perform their role as a power that restrains the king of the north. Noba kangakabonakale khona esithombeni engathi usaphile enyameni ukumkani waseSouth, kodwa akasenawo amandla wentoba angamelana atyhale ukumkani wasentla. To understand this death, you need to understand what is the prophetic role of the king of the south. Ukuze ukwazi ukufa kwakhe ukuqonda kufuneka uqonde umsebenzi wakhe ngokwesiprofetho ukuba uyintoni umsebenzi kakumkani waseSouth ngokwesiprofetho. If we don't understand the prophetic role, then we can be confused by the fact that Russia, Putin, they are all still alive, they are still running around influencing other nations. Uba ngaba siyiqondi isiprofethi indlela esichaza umsebenzi wakhe ngayo kumkani wasezantsi, singabhideka sithi hayi bona nguPutin nje usaphila, usaphithizela, usenayo zo indawo ezithile ezisamane zimmamela xa ethetha nazo. So when we say the king of the south has died, is because the king of the south now, the way the king of the south is no longer able to restrain the king of the north. So ke indlela esimele basiqonde ngokwesiprofethi yile ethi njengoba sithethayo nje ukumkani waseSouth akasenawo amandla wokumelana nokumkani wasentla. That's why right now we are in the time of the seventh kingdom, and the USA as the king of the north, or however we define that, it's now without restraint. Yiyo ke le nto sisithi ngoku sikukumkani wesixhenxe oyi-US, and loo nto icaca mhlophe ngoba u-US ayinamntu umelana nayo oyi-king of the south omthintelayo. He's now a unipolar superpower, and he's going to be authoritarian and do whatever they are going to do. Ukumkani wasentla ngokuzibona ubonakale inkunzi kaMinosi, akanamntu othile omphazamisayo, uzakwenza yonke into afuna ukuyenza engenasithintelo. If you look at this waymark 91, xa singajonga ke le waymark 91, it connects with this 2024. iyangqwamana no-2024. Because at 91, Ngoba ngo-1991, Gorbachev was trying to get the world to operate as a multipolar world. uGorbachev ubezamile ngo-1991 into yoba alitshintshe ilizwe libe nokuqhuba lingamazwe amaninzi, ingenguye umntu omnye olilawulayo. In a multipolar world, USA is not going to be a superpower. Xa sikwi-multipolar world ke apho kulawula wonke umntu, akukho USA ezoma yodwa ivelele iinkunzi kaMinosi. So what Gorbachev wanted here, it didn't work out. Into ebeyifuna ke Gorbachev ngelishwa ayenzekanga.
When we come to 2024, when Navalny dies, siphinde kwakhona sijonge u-2024 apho kufa khona uNavalny. Navalny's death Kufa is, kukaNavalny is Russia's last hope to promote a multipolar world. uNavalny xa ifayo libe lithemba lokugqibela leRussia ekubeni kukhuthazwe okanye kumiselwe ulawulo lwabantu abaninzi. Putin kills him because Putin doesn't want to be challenged. Putin wants to be an authoritarian dictator. UPutin ke uyambulala ngoba uPutin akafunekwa mntu nje ozoma phambi kwakhe, ufuna ukuba nguzwilakhe engaphikiswa. He's not going to be able to restrain the king of the north from rising to power. Ayikwazanga ke ngoku ukuba ikwazi ukuma imelane nokumkani wasentla ukuze ukumkani wasentla angabi nako ukuba eme abe selulawulweni. So those relationships exist with the African countries and other countries around the world. Le nto esiyichazayo ke le nkqubo iyabonakala kumazwe athile aseAfrika xa singakhe siwajonge kufutshane. But that has no effect on the rise of the seventh kingdom. Kodwa ke loo nto ayinagalelo litheni ekubeni abe uyavuka ukumkani wesixhenxe. Trumpism and MAGA are going full ahead with their agenda. Unrestrained. Batazama abanye benza unako kodwa uTrump akho kanti imthintelayo. Trump nenkqubo yakhe yobuTrump bahamba ngezantya eziphezulu besenza kunothanda. This multipolar world would have been the one to restrain the USA from becoming a superpower. Sorry. Uba ibiphumelele la nkqubo yokuba amazwe amaninzi abeselulawulweni ngokumanyana ngekwazile okokuba ayithintele i-USA ekubeni ibe yinkunzi yodwa. So if multipolar world cannot come together, the US has all the space and freedom to become a superpower. Ithi ke loo nto kuba ngaba amazwe awamanyananga, i-USA inamathuba onke okuba izenzele unothanda. Russia would have been the one that would have helped to bring about a multipolar world. IRussia ibiyiyo ibilithemba ibiyiphumelele ngeyikwazile ukumanyana namanye amazwe balalwe bengamazwe aliqela. But they killed the only person that could have brought that about. Basuka ke bambulala owayeneminqweno neenjongo zokwenza oko. Talking about a multipolar world, what has Donald Trump done immediately he became president? What did he do? Xa sijonga ke kule multipolar world, sijonga uDonald Trump. Wenzeni uDonald Trump malunga nale multipolar world? Does he want to work with other governments? Ubonakale ngathi uzimisela ukusebenzisana nabanye urhulumente? No. WHO, they are quitting WHO, they quit the funding, they didn't even come. Did Trump come to the G20? No. uTrump nje uzimisela ukwenza into yakhe yedwa, ukhupha i-funding kwi-World Health Organization, akanamsebenzi namntu khangeza nakulo G20 summit. Trump is not interested in working with other countries to solve the problems of the world. Akanangamsebenzi nje Trump nokuncedisana ukusebenzisana namanye amazwe ukusombula ingxaki ezikhona ehlabathini. Trumpism is about making America great again. Inkqubo yobuTrump nje ime ngento enye yokuba ifuna nje ukwenza iAmerica ibe nkulu kwakhona. Another thing is that with the tariffs is really driving everyone away from yeah. Exactly. So nangezi tariffs ndifuna ubabonisa into yoba akho nomnye amcengileyo. So the only relationship that Trump wants with any country is where he benefits. Inye nje into angasayijonga uTrump angenza ubudlelwane naye nelizwe, uyiqala lijonga uba ndizawuzuzani mna to make America great again. Ukuze nje sikwazi ukukhulisa iAmerica iphinde icace ibe yinto ecacileyo kwakhona. He has no interest in anyone else in the planet. Akanandaba naye nomnye umuntu apha emhlabeni. So right now he's unrestrained.
njengangoku sithethayo akanasithintelo uzenzela unothanda akho mntu okwazi ukumelana naye. If you must rise to the top, Ufuna nje ukunyuka aye phezulu and be greater than everyone else, then you must be willing to crush everyone. uba ufuna ukunyuka uvelele ume waze wedwa kufuneka ube uqinisekile into yoba uzawugqugqisa utshabalalise kwanto ephambi kwakho utyumze kwanto. And right now, Russia is not in a position to do that. So it has died as the king of the south. Ngelishwa ke iRussia njengoba sithetha nje ayinawo amandla uba ingazityhala iAmerica. File. I hope it's clear. Thank you. Very clear, Elder. Thanks, Deborah, for the question, for the clarity seeking question. It has also helped. Sinceda ke besibaninzi. Yeah, I know that this one is tricky, but Ndiyayazi into yoba ke le intsokothile. if you go back to the twin studies during camp, it will really help you to understand the work of the king of the south and what it means when we say the king of the south is dead. Kodwa xa intsokotho enjalo xa ngakhe uphindile kwezaa zifundo zikaLethu ebeziqhuba ngecamp uyawubona kakuhle umsebenzi we-King of the South uba yintoni ube sowuqonda nokuthi xa kuthiwa i-King of the South ufile kuthetha ukuthiwani. So next week we'll look at the healing and then the final death. Kwiveki ezayo ke sizawujonga ke ukuphiliswa bese sijonga nokufa okugqibela. Okay. Tato, if you're still there, could you close for us in prayer? Ubusekhona Thato, cela usivalele ngomthandazo. Okay. I guess Tato is not there. Futi, may you please close for us? Thank you. All right, we are closing our eyes in prayer. Dear Lord in heaven, your mercies are always new on us every day. Every time we learn and our eyes are opened to these prophetic messages, we learn more and more to appreciate and realize your love towards us. Thank you, dear Lord, for the teacher, your messengers who are working tirelessly to lead us to heaven with all the clarity, and we're building strongly confidence in knowing and loving you, in believing strongly that as you have done things before, you are still faithful to fulfill your promises even in our lives. We thank you, dear Lord, for everyone who has participated by listening, also by the contributions and everything else. Bless us all with the rest of the Sabbath hours. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Thank you, Futi. Over to you, Tina.